Nay, arjun ni Pariberto, nay. Nay, ang damagam ng awayway. Baka galmat ni Boss nga Bertown. Bilisan nyo, tamabutan tayo pa. Apay, bukil ka sa putoy! Eleksyon no bigatan. Sigurado mga bakaktatan. Ta ay imbaga ni kumparik inaramid kumat amin ide. Ta injaket ya glass term. Ta madida nga makantsawan nga glass term nak. Nih, Boss Berto matajay. Mapir-pir din sa amat ti ulunan, kapapanunot di eleksyonan. Madin sa pangkuman sa sikgan, sa kaklukwain. Boss Berto, mapir-pir din sa amat ta ulungan. Agsasao kang mamay saman. Si kagayang pare, agtal na ka man. Apay muryong tak. Madin sa may turturo gata pinaglaban mo ti kagawa daing. Amman pare, nagmayat nga ron ti pinagturturong kutatan. We, baka madi ka pa'y makamangpanganang kay. Niyakit ni pare kon napigsa nga mangan. Nay, diyak mamatay. Madandanagan kan siguro niya paray. Madya madanagan tatan pare, sigurado mga bakagtatan, bakag number 1 akpay Nay, madi kag sigurado tattan paray. Tanalalaing ti butan ti tattan. Inaramid kumat amin aji imbagam idi pare, di pinagkakampanya, di ba? Sa bagay paray. Nagpainumak pay, tapos nagpapulutan akpay ti bibi, di dakit ibutoson pare. Dapay nga rin bibing paray. Awanem pare, may isa lang tinabatin, aji inahinlangan nun. Kas jaya paray. Kaji naglakwam ti baka ngay. Naibusmut langan nun pare. Ngun, sigurado nga mga bakakaon. Bahala ka paray. Madi kag sigurado. Nyakit ni pare kon, awan tumot tiwalam kanyak. Awan talaga paray. Mangrugitatan pare, kagawad ti tawag mo kanya kon, sanayo mon. Kas jay kano paray. Wana pare, tay respeto na nga kagawad Kasano no naabak ka na kagawad tatan. Awan tumot tiwalam kanyak. Sige, inna kon ta ag beauty resak pay. Eleksyon no bigatan. Sige paray. Nay, Brads, eleksyon no bigatan, amo magiibutos maun. Boom Brads, mapi ka dyan. Nice. Baka no ag-drawing ka mo jay presinto, Brads. Ag-drawing nga. Baka no abutin ka mo ti may sa oras, bago may surat dinagan ti kandidataw. Apay niya ti pinagkuram kanit, madakam mo tig surat. Nih, malay ko, hindi ka pa mo nakita nga nagsurat. Talna ka man Brads. Sino magarod ti kagawad mo na ay? Amo kagiibutos kong Brads, sige karapat dapat. Madi ka man. Baka nabayadan ka mo Brads. Kitwa na, Brads, apay si kamaday. Kunagong kahit karupa ka pira. Agi nang tintipira kanyak, Brads. Agi ti manjak butos, kinmati karapat dapat ngay butos. Ayun niya, nalaing kamot lang gayam niya Brads. Kasji bang garod taramiday. Brads, tagnakam damit. Ubus Berto gayam Brads. Madi tayo butas. Ibutos talatam, Brads. Ampay ya Brads, kadamot lang mo mutaling na jay. Ayun niya, Brads. Damo lagay mo mutaling na jay. Kadamot taling nga kagawad tayo no kan no mga baka jay. Dalang na pintura nga rupa na gan. Lumaba mo nga kagawa din. Baka madi na pa mutig surat ka nagbasa aji kahit. Taman siguro, Brads. Damo pinilapan tayo din nagfile da. Baka yung papilap na mati sa bali Brads. Apay, mabalin mo tikas jay, Brads. Yung Brads, balbalin ng daan. Baka di na pa yung mutig garamid ti resolution no kagawad dan. Di nanto sursurunin no kagawad to isunan. Apay grade 1. Salang agsursuro no rajayay. Bay amlatan na, Brads. Nulimabang ka kumamahit. Sos, madet kaya ti may babayin Brads. Kas jay ka no, Brads. Tarkok ka lang mo't Dulamin tamong Brads. Kalagbirok ti kandidaton. Apay man ta kandidaton, Brads. Bawal tig kampanyan. Amo mo na Brads. Agbirok ta ti kwarta. Ay, win gayam ya. Yung ibutos tarata ni Boss Berto. Weng, ibutos talat tadi, madi mo lang mangamang, takit din. Aguri ka. Takit din. Kasano ato yun?
Naabaka man nga kagawa doon. May katlok nga abakan. Inaramid kumat amin na imbaga ni kumparik, idi pinagkakampanya. Ngem, awan latta. Nagmayat pa ay pinag-isim ko di pinagkakampanya. Tapos, ibagada pa nga ibutos dak. Apay nga tanga na abakak. Naibus pa'y naglakwak ti baka. Ngayon papainom kanyada. Ken pinagpulpulutan ti bibi. Madidak pa'y nga imbutos. Madidak nga imbutos. Agad butante nga pinapainom ko. Adin na nga tayo tali ti baka kaon. Ta sa pulak man. Kumusta nga ta ni Pare Bertrand? Naaba man nakagawa din, lumabang pa'y langgamin. Amo dalang garuden na madidalang kayat si taon. Tadamok mo talang na. Kapanak mansuna, baka darami din na madinasayata di kahit. Baka darami din na di bagbagi na kahit. Kapanak mansuna. Nih, nyaman takit kita mata silpong mong brads. Agad na nga abak nga kagawad, Brad. Baka gitakit kitam taga giji Facebook friend mo ta brad. Pati profile pic dakit share mo. Agtala ka man, Brad. Sinugurd da kita nang abak. Nartagurd ni Boss Bertaw. Awan, Brad. Ne, naabak man sunan. Aw bang garudin ah. Naglastrem guard sunan. Supay, Brad. Mamindwa lagar na abakin. Di pala makalata, madilagar kahit taong. Ay, udda na pinturuan nga tao. Mabalin lumaban nga kagawa dahil. Nauyaw ka nga talaga, Brad. Nagpay sumay. Naibos pa'y baka nga naglakpan na. Nagajibibi na nga pinapulutan na iti kampanya. Sigurado, Brad. Tapanay ti painom na ide, kinpapulutan na. Awa na nga raw. Naglastrem guard suna. Brad, baka kapitan to ti lumabanan nan. Nagngaton brads. Baka tanod lang, mabak pa eh. Nagbabangarang kong, Brad. Agtala ka man. Wen, kasjay. Nih, ipari Jerma tau, papanan na nga ta brad. Brad, sunata. Ibang ta damagam. Perjar, pati mo pa lang. Apa ipapanam, kislag dardaras kamay. Apa anak man dyan ni paring Berto paray. Kasjiya, naba man so nga kagawa din niya. Weng nga rod, pangtalo na abak na dyan. Madigard kahit sunat ti taon. Laban pa lang nga laban. Tuta ko ng brad, at tamo gamin mutaling na. Supay ah, naglaka malukluko sunat ti tao. Naibos sa amin nga, tarakin na iti kampanya. Sigurado, Brad. Tapanay mo, painom na kinpapulutan na di kampanya. Apa niya teramidem jay para GR? Ang kuman pa siya rin sunang, baka daramidem na madinasaya di bagbagi na. Dibdibon na pagkaabak na. Dati mo nga naabakain. Sa bali gamin tatan, gamin, imbaga na gamin iday, na sigurado sunat tatan mga bakain. Sige, hindi yun, baka bakil suna. Hintay yung tamabutan tayo bang nabiyag suna. Chow! Nuna nga ta itulod ni kasinsing ko aje baka nga tara na. Nailakog tuloy ay bakak gaputi eleksyon. Naabakak garod. Nagkasangag. Nay, arjun ni pare Berto nay. Nay, damag gam na nga wayway. Baka bakil mat ni Boss nga Bertaon, bilisan nyo, tamabutan tayo pa. Apay, bukil ka sabi tayo. Boss Bertaw, madi kang magbakil. Madi kas tao pare Bertaw, numaminsan daman pag-asa maon. Boss, kahit na kanto tita tao. Inyala ibagbagayo nga talo. Nagbakilat. Tal na kay man. Kuna manggamin nagpakamatay kan Boss Bertaw. Ungarod kung ano bukil ka, Boss Berto. Adula amin ti bagbagayo. Nagimas pa ila ti agsida ti ledag. Nice. Kas jaya pare, pasensya ka na. Apen, anong gurta wayway mau, Boss Bertaw? Paggalot ko ti baka nga inted nga tara na. Jaya, Boss Berto. Adula amin ta pampanunutin nyo. Di takay man langin nun. Boss Bertaw, Apay. nasumarunaw, kapitan to ti labana mo. Wow, Boss Berto, sigurado, rumwar kanton. Adula amin. Rumar ka na kababain.